ရွတ်ဖတ်သင်ဆင်နေတဲ့အချိန်မှာ မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ဖြစ်သော ဗုဒ္ဓပဌာနအကောင်၊ တရားတော်ပေါ်မှာထားရှိရမယ့် ဓမ္မပဌာနအကောင်၊ သံဃာပေါ်မှာထားရှိရမယ့် သံဃာပဌာနအကောင်၊ ဘုရားတရားသံဃာရတနာမြတ်သုံးပါးတို့အပေါ်မှာ ယုံကြည်မှုတရားတရားလေးကို ယုံကြည်ကိုယ်စီပိုင်းပြီးတော့ အာရုံတစ်ပါးစိတ်မတော်ပဲ လေးလေးစားစားနာကြားကြဖို့လိုပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañcicceva anayuñjanto daddallamātandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yena satthapadampi samecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesa nānukkhitto. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asapattaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā na hessati. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Buddho ca maṅgalo loke, buddhamaṅgalamāgamma, sabba antarāyā vinassantu. Dhammo ca maṅgalo loke, dhammamaṅgalamāgamma, sabba antarāyā vinassantu. Saṅgho ca maṅgalo loke, saṅghamaṅgalamāgamma, sabba antarāyā vinassantu. Lokeလောက၌ Buddho ca ကင်ႇဂႃႇဝႃႇလု သေႇသုမုၵ်ႉၵ ပိဏႃႇတော်မူပြီး ကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် မင်္ဂလာ တလောကလုံး၌ မြင့်မြတ်ဆုံးသော မင်္ဂလာတရားပါပေတည်း။ Tena ထိုဘုရားတည်းဟူသော မင်္ဂလာကို āgamma အကြောင်းပြု၍ sabba အန္တရာယ် အလုံးစုံသော အန္တရာယ်အပေါင်း ဘေးအပေါင်းတို့သည် vinassantu ကိုယ်သို့မကန့် အဝေးရပ်သို့ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်သည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Loke လောက၌ dhammo ca တရားတော်မြတ်သည်၎င်း၊ loke လောက၌ saṅgho ca သမုဒိပရမတ်တရား သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့သည်၎င်း၊ maṅgalo တလောကလုံး၌ အမြင့်မြတ်ဆုံးသော မင်္ဂလာတရားပါပေတည်း။ Tena ထိုဘုရားတရားသံဃာတည်းဟူသော မင်္ဂလာကို āgamma အကြောင်းပြု၍ te မြတ်ဓမ္မပရိတ်တော်ကို စိတ်ပျော်ပျော်နာကြားကြကုန်သော မြတ်မင်္ဂလာဓမ္မာရုံမိသားစုများနှင့်တကွ အနီးဝေးမှ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်း သူတော်ကောင်းမအပေါင်းတို့အား sabba အန္တရာယ် အလုံးစုံသော အန္တရာယ်အပေါင်း ဘေးအပေါင်း ရောဂါအပေါင်း အနာအပေါင်းတို့သည် vinassantu ကိုယ်သို့မကပ် အိမ်သို့မကပ် အခန်းသို့မကပ် အဝေးရပ်သို့ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်သည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်လော။